Mejuah-juah man banta kerina, kam kerina si nihamati kami, serayan Klasis Medan Deli Tua. Saka mo paksana genduari kita bengket ku bas sermon perpulungen jabu-jabunta. Sope sibenaken sermonta, mari ras kita ertoto, toto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas penemanindu ras keleng atindu, sebab tetap tergejap keleng atindu ras pemasu-masundu tetap nemani dingen ngarak-ngarak kegeluhen kami. Malem ate kami, Tuhan, bas waktu ras kesempaten si berekenndu man kami, guna banci kami ersikap i bas kami nehken kebenaren katandu man kerina perpulungenndu, terkhusus i bas bahan perpulungen jabu-jabu kami. Kam si ngajari kami kerina serayanndu, kemahenndu, gelah arah persikapen kami, arah sermon kami bas kesempaten enda, banci nambahi pemeteh kami, banci nambahi kebeluhen kami, guna nuriken kebenaren katandu, gelah arah e ka pe tambah kiniteken kami, tambah kiniteken perpulungenndu. Ibenaken kami sermon kami, sekari ku bas pendungina Tuhan Dibata si masu-masu. Amin. Bahan perpulungen jabu-jabunta i bas minggu si reh, ibuat i bas padan si ndekah nari, i bas kitab Keluaran 17 ayat 10 seh ayat 16, bagenda kata Dibata. Ilakoken Josua bagi si perentahken Musa man bana, e maka lawes ia ndarat erperang ngelawan bangsa Amalek, sedangken Musa, Harun ras Hur lawes ku datas uruk. Adi iangkat Musa tanna ku datas, menang bangsa Israel, tapi adi ipesusurna tanna, bangsa Amalek mulai ka menang. Kenca enggo latih iakap Musa natang tanna, ibaba Harun ras Hur batu man ingan Musa kundul. Ia duana tedis arah kawes ras kemuhenna ngangkat tan Musa, bage me ibahanna terus ngadi-ngadi ben. Alu bage keri kal italuken Josua bangsa Amalek. Kenca bage nina Tuhan man Musa, "Suratkenlah turi-turin kemenangen enda, gelah jadi peringet-ingeten. Kataken man Josua, maka ateKu ngkeriken kerina bangsa Amalek." Ipajekken Musa sada batar-batar ingan persembahen, janah ibahanna gelarna Tuhan Kap Panji-panjingku. Nina, "Angkat meganjang-meganjang panji-panji Tuhan. Tuhan la banci lang arus erperang ngelawan bangsa Amalek seh rasa lalap." Sajenda pengogen kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta, janah tema perpulungen jabu-jabunta e mekap kerina erdahin gotong royong. Bangsa Amalek menjadi persoalan tersendiri man bangsa Israel. Sebab bangsa enda menjadi penghalang kal man bangsa Israel guna terus melangkah ku tanah perjanjin. Tapi si pasti, bangsa Israel la banci mulih ku masa lalu sebagai budak Mesir. Tapi bangsa enda harus terus melangkah menuju masa depan yang lebih baik, jadi bangsa si bermartabat ras merdeka. Tapi persoalenna e mekap, bangsa Amalek enda jadi pergumulen berat ras e harus ituntasken. Keluaran 17 ayat 10 seh ayat 16 nuriken perang bangsa Israel ras bangsa Amalek. Perang pertama, kenca Dibata mbebasken Israel i perbudaken Mesir nari. Bangsa Israel perlu kal penampat erkiteken peperangen enda la seimbang. Pasukan Amalek e me tentera berpengalaman, sementara bangsa Israel hanyalah mantan budak yang keahliannya hanya membuat batu bata, bukan berperang. Kemenangan seolah-olah mustahil man bangsa Israel. Tapi siidah Musa ngelakoken dua hal guna ngadapisa, e me, isuruhna Josua guna milih piga-piga kalak dilaki guna erperang, bas ayat si siwahken, ras Musa ku datas uruk itemani Harun ras Hur, jemaciken si isuruh Dibata ibabana. Musa labo menghindari perang, tupung ia ku datas uruk, dan perlu diingat bahwa yang dilakukan Musa, Harun ras Hur bukanlah sesuatu yang lebih ringan dibandingkan dengan berperang. Jadi labo lit jenda bahwa Josua kitik-kitiken ia berperang, situasina lebih berat asangken Musa, Harun ras Hur. Labo bage, labo ngataken bahwa kai si lakoken Musa, Harun ras Hur e lebih ringan daripada kai si dahiken Josua. I bas peperangen e, peran Musa, Harun ras Hur tidak bisa dianggap remeh, sebab kerina erdahin alu tujun si sada, e me kemenangen. Adi ibarat erperang, lit nge si jadi tim intelijen, beri data ras informasi, lit ka si jadi tim pemasok bahan makanan, ras pasti lit ka jadi tim penyerang. Kerina lit bagin-baginna, tapi tujunna e mekap seri, e mekap kemenangen. Bagenda ka me siidah i bas situasi enda. Strategi perang ipercayaken man Josua, tapi Musa mereken dukungan moral man Josua, bahwa Musa ku datas uruk. Teridah i jenda masing-masing menjalankan peran dan fungsi masing-masing, lit pembahagian tugas. Alu ngangkat tanna man Tuhan, situhuna Musa ncidahken ketergantungan ras kinitekenna man Tuhan. Gegeh ras kemenangan Israel terletak i bas terus-menerus mendekati Tuhan di dalam doa, kiniteken ras ketaatenna man Tuhan. Keri kal italuken Josua bangsa Amalek, seolah-olah teridah hanya Josua si mengalahkan Amalek, tapi situhuna lit nge faktor X si perlu siidah, e me lit pribadi-pribadi lain, e me Musa, Harun ras Hur, anem pe berada i bas posisi si cukup ndauh, e mekap i datas uruk, tapi peranna pe luar biasa. Behind the scene, di belakang layar, tapi peranna pe mbelin. Peperangen e tentu membutuhkan waktu si ndekah. Ras tan Musa labo ngasup iangkatna ku datas secara terus-menerus, e maka lit Harun ras Hur. Dung perang lit batar-batar ingan persembahen guna ngingetken uga penampat Tuhan guna kemenangen bangsa Israel. I bas ayat 14 seh ayat 16, jelas Musa mengakui kemenangen e semata-mata erkiteken Tuhan. Lit piga-piga pengkenaina ibahan kami bas bahan PJJ-nta, si pemena, temanta e me aset si luar biasa. Tupung gegeh Musa enggo urak, Harun ras Hur mere dukungen. Ibaba Harun ras Hur batu ingan kundul Musa, tedisi arah kaus ras kemuhen ngangkat tan Musa, enda me makna kerina erdahin, gotong royong. La banci kita enda megegeh setiap saat, setiap waktu. Kita perlu kalak si deban. Kita kerina saling membutuhkan ras perlu nerima dukungen arah kalak si deban. Sipeduaken, kesuksesen i bas ndatken sada-sada dahin, prestasi, labo hanya ditentukan oleh sumber daya manusia yang baik, ntah strategi yang tepat, ntah perencanaan yang matang, ntah pe ketutusen, tapi si pasti litlah je silibatken peran Dibata. La banci la silibatken peran Dibata. Sipeteluken, zaman si genduari semakin meningkat sikap individualis, lebih mementingkan kepentingan diri sendiri, adi perlu memangsa sesama adi kepentinganna terganggu. Homo homini lupus, manusia menjadi serigala bagi sesamanya, ela konsep gotong royong. Sipeempatken, Musa banci saja sekalak ku datas uruk alu maba ciken, sebab arah ciken e enggo mbue teridah penampat Dibata. Tah pe, Musa pe banci saja nuruh Josua ras si pilihna guna erperang, atau Musa, Harun ras Hur saja si berkat ku datas uruk, tapi e la ilakoken Musa. Musa melibatken orang sebanyak mungkin sesuai tugasnya masing-masing guna menghadapi bangsa Amalek. Hal si enda nge perlu silakoken i tengah-tengah gerejanta. Guna mencapai hasil si mbelin, perlu kerina erdahin, perlu kerina gotong royong, sebab kita enda tim. La banci kita sisada dahiken dahin enda. Sebab lit nge bagin bas dirinta manusia enda si perlu ilengkapi oleh keberadaan kalak si deban, gelah potensi si lit bas dirinta enda pe lebih maksimal. Si pelimaken, kita rusur mengalami kegagalan i bas ngelakoken program pelayanan. Sebab maun-maun kita merasa bahwa kita adalah segala-galanya. Rusur lit anggapen, anggap remeh, sepele kemampuan, potensi temanta. Jadi, enggo dungna kita mengandalkan kemampuan pribadi. Maka kepemimpinan kolektif terkadang hanya merupakan penghias dalam struktur organisasi, karena dalam kenyataan yang terjadi adalah masing-masing mengandalkan kemampuan pribadi. Ras e labo konsep gotong royong. Adi gotong royong ikataken kerina potensi e siras-rasken, e maka dahin-dahin pe banci sidungi ras-ras. Padahal persada kerina potensi si lit jadi gegeh, e me guna ndatken keberhasilan. Si terakhir, adi ngerana kita kerna gereja, maka ngerana kita kerna persadan. Geluh ras-ras, labo nggeluh sisada-sisada. Kerina dahin banci lebih mbue idahiken adi irasken. Kegeluhen bersinergi bas perpulungen banci tuhu-tuhu terrealisasi adi kerina erdahin, kerina makeken pemerena guna perdalanen gereja Tuhan. Enda nge banci ituriken kami i bas sermon perpulungen jabu-jabunta i bas minggu si reh. Tuhan Dibata si mereken man banta kengasupen, kepentaren ras kebeluhen, guna kita ngasup nuriken kebenaren Kata Dibata man perpulungen Tuhan. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Kataken kami bujur man bandu, Tuhan, i bas waktu ras kesempaten si enggo iberekenndu man kami, guna ngelakoken sermon perpulungen jabu-jabu kami. Kerina erdahin, gotong royong, i bas kami ndahiken dahin Tuhan. Sebab adi kami kerina ndahiken dahin kami, kerina kami erdahin, kerina irasken kami, tentu lebih mbue ulih si banci idatken kami, Tuhan. Sampati kami, Tuhan, gelah banci imaknai kami kai si enggo ibegiken kami erpalasken katandu. Berekenndu man kami kengasupen, kebeluhen, kepentaren, gelah ngasup kami makeken kebenaren katandu. Arah AnakNdu Yesus Kristus, kami reh ertoto man Tuhan Dibata. Amin. Bujur ras mejuah-juah kita kerina, Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina.